Khulumkha lamsogo haino hai Mukumu TV channel o ang norokni bwskango tini Omor. Khapangni takhuk tei bukhuk song chwng tini phai sok paijak Korbuk bwkhasteni omo kaisa chwng o thai. O thai sini o Depasora. Depasora hwnkhe chwng sawi mano omo location o tongo, Korbukni kaisa location o tongo hwnwi. Abo khlaino thik ang thai je bachai tongmani obo ungkulugo tini chwng sawi mano jora kwdwk eba lai thangjak salo bolongo tongwi silai balwi phainai chini Tiprasa dophani Tiprasa rok. Tini dophani bagwi choba khlai phaijak borok bolongo tongwi yongkha thampui warjagwi silai balwi je Tiprasa dophani bagwi salsa borok bahaino choba khlai phaimani. Tini thik abo khlaino borokni o ATTF kaisa group borokni silai balwi phainani borokni bodol tini oro kaisa omo hai thaio borok je norok ani ungkulogo nugwi manna borokni dolma dolsa khe wngwi tongkha eba o jagao chwng haino haino srapsa tongthaini bagwi nok rok slamjak. Tamni bagwi tini omo hai khe slamwi o khali thai eba o khali jagao borok omo hai khlaiwi achugwi tonglaikha eba tamni bagwi borok o thaio phaiwi tong. Chwng abo swlainani bwkhago phaijak eba chwng chini habanokni simi ongkhorwi chwng tini norokno phunuknani bagwi phaijak Korbuk bwkhasteo bo haino omo hai kaisa belai patimung eba omo hai patiwi tongmani no. Kabui khlaino khapangni takhuk tei bukhuk song chwng khnalaiano o chini ATTF group ni bwkhaktwi eba borokni bodolni bwkhaktwi borokni naharmung eba lai thangjak salo eba agini salo borok je silai balwi phaimani, choba khlai phaimani silai balwi. Hwnkhe tini khe tamni bagwi haino hai tei waisa omo hai bolongo borok thai, omo hai thaio borok srapsani bagwi nok tangwi borok tongnani nangkha eba borok naharmung tamo tong. Abono twiwi chwng srai srai sai manlaiano. Abo hai khlai norok kwrwngwi nai tong. Khapangni lukurok norok nugwi tongna ani ungkulugo kwbang kuk lukurok achukjak, tini chwla bo haino tongo eba bwrwi bo haino achukjak. Phiyaba borokni kaisa naharmung chwng srai srai lukurok, hasteni lukurok norok sai da mankha eba manya kho ang abo kaisa swngmung tongnai. Tini borokni khuktwi chwng srai srai o thaio buphuruni simi phaikha eba buphuruni simi borok oro borok phaiwi tong phaimani aborokno chwng silainai o oroni o jamai eba oroni twi dulnairok bai abo hai khlaino chwng phaimani yagulo twrwk twrwk chwng oroni khoroksa o jama bai kok salai nailainai norok kwrwngwi nai tongdi. Khapangni takhuk tei bukhuk song, tini chini khoroksa borom gwnang bai phai malai phaikha, bobo haino khoroksa sal swkango chini dophani bagwi bolongo tongwi silai balwi phainai, dophani choba khlai phainai, bini khuktwi chwng khnalainai tini oro tong phaimani naharmung eba oro tamni bagwi phai tong phaikha. Borom gwnang sagradi nini mung kisa. Ani bumung khe nwng songothoni LIC team khe ani bumung Ketu. Ani parani bumung khe Doyal hinwi sinijago. Puila ang Mukumu TV ni joto adongno ang kha kuphur bai hamjak. Tei chibai yapharo chwngno coverage khai phimani bagwi. Puila swngnai, puila borom gwnang, puila swngna muchungo. Jephuru norok silai balwi choba khlai tong phuru, nini sinimung tamo tong aphuru? Ani sinimung aphuru songothono khe Ketu hinwi ano. Ketu hinwi sinijago, acha. Chwng aphuru chwng puila songothono chwng kwdwkma romwi hatwi dophani bagwi chwng samung khai phaijak. Hwnkhe boni pore chwngno tabuk central government tei state government khe Tripura khe chukti khaiwi chwngno 1 bosor lai thangkha. Chwngno settlement rwnani kok tak porjonto chwngno kunu settlement riya. Tak porjonto chwngno kunu response riya, aboni bagwino chwng thangnai 3 mas swkang Korbuk SDM ni thani kaisa chwng application khaikha. Boni pore next day o chwng hai Gumoti DM ni thani kaisa application khaikha. Sara kisa nini kok swngmung ani tongnai. Omo wngkha tini norok oro tongphaimani hinkhe sal kisa swkang norok central government ni thani kaisa norokni agreement khlaijak tongmani. Khlaijak tongmani. Aboni bagwi tini norokno rwthai tongmani rwjakyani bagwi oro tini phai tongphaimani. Aboni bagwino chwng abo chwng or jagao chwng achuk phaikha. Chwng central government chwng bai kok saya ba state government chwng bai kok saya. Aboni bagwi chwng borok bai kok sana muchugo. Chwngno tamni bagwi chini samungno implement khaiya. Tamni bagwi chwngno chini settlement roni kok riya. Aboni bagwi chwng oro achuk phaio. Chwng naio chini kuchukni borok rok bai, chini state government ni ba chini DM sir, chini SDM sir song kok sanani ba, kok sathung hwnwi chwng uansugo. Buphuruni simi norok oro phai tongphaimani? Chwng tabuk September talni 3 tarikh ni simi chwng oro phaiwi tini 9 tarikh, 9 tarikh wngkha da. Acha, bobo hai tini SDM eba naimwthang bodolrokni bwkhaktwi norok oro tongphaimani bobo hai saklaimung tong? Kwbangma borok phaikha, 3 tarikh no phaikha. Agriculture ni superintendent songbo phaikha. SDM ni bo phaikha. Abo borok bai chwng kok salaikha, borok ang sakha, chwng to hothat borok chwngno hwno. Tamo norok oro sorkari jaga siya de, norok tamo oro illegal babe borok occupy khai tongphai bo borok sao. Chwng sakha chwng to hothat khe phaiya. Chwng to swkangni simi no chwng to SDM no bo kagoj rwjak, DM no bo kagoj rwjak. Acha, norok oro phaiya sini swkang? Rwjak chwng, chini copy bo tongo. Tamo sa phuru SDM tamo sa? SDM to phaiya, SDM ni borok phaio ta aro jani. Acha, acha. Hwnkhe chwng to hothat khe phaiya, chwng to swkang borokno kagoj tongmani pore se chwng to oro phaio. Hwnkhe chwng bai borok chwngno kunu borok back to information rwphiya, chwng borokno kagoj tongmani 2-3 mas lai thangkha. Aboni bagwi chwng oro phaiwi chwng joto din porjonto borok chwngno settlement rwya sak chwng oro tongsinai hinwi chwng uansugwi phaikha ta. Acha, koktwmani bisingtwi khnamani o thai kaisa agriculture ni bisingo khopjakani khna. Aboni bisingtwi aroni ojamarok tamo sama rwng tabuk? Chwng saimani joratwi abo forest reserve, o jagao agriculture o tobo horticulture song borok bagan khai tongo hai se. Acha, acha. Omo already jaga khe forest ni se. Forest ni. Forest ni jagao agriculture tobo horticulture song borok o jaga jaga khai tongo. Acha. Hingke borok to kunu agriculture bai forest kunu agreement kwrwi. Agriculture song government borok khaini borok government hisabe borok kai tongkha. Omo emne khe forest land se. Acha, tini bai nokha sal 6 eba 6 day norok tongmani. Haphangni bisingtwi processing eba tal saklaimung mungsa phano norokni thani sokphaiya kho? Mungsa phano sokphaiya kho hwnwi mano, tini phungo chini oro SDF phaila, oro ni Korbuk ni. Boni pore chini ani beat officer phaikha. Hwnkhe miya phuru bo haini agriculture ni sector officer ni sao bo, bo phaikha. Bo koklam salaikha. Hwnkhe borok sao, mane, oro jaga norok, o jaga no de nanai, ba oro de norok tongnai bai khe swngo. Chwng o jaga nanai naya samaya government chwngno phunugwi rwthung. Acha. Chwngno boro jaga tong rwnai, boro jaga chwngno settlement rwnai phunuk rwthung. Haiphano chwng apatoto oro jaga chwng tong tongphaikha hai se. O, acha, norokni naharmung hwnkhe tabuk oro tongsuknai hinwi phaimani ya, hai diba? Jehetu obono nugwi norokni government ni thani mokolo khiklainani. Khainani bagwi. Norokni naharmung. Chini naharmung abo. Abono. Acha, hwnkhe tabuk suk jora norokni agreement no sanai thang hwnkhe sagradi nwng bo division ni eba district ni tamo tongmani? Ang kheno chini oboni, chini je returnees group ni ang kheno khoroksa members no. Members no. Hwnkhe ang oro ja daityo rwjak bai ang oro sokphaikha. Ang tabuk. Hwnkhe omo tabuk o thai to Korbuk sub division ni bisingo khopjagwi tongo. Hwnkhe tabuk je norokni returning je group o, norokni members eba tabuk je silai balai phainai rok khorok bwswk tong? Chini oro to tabuk pura 150 family tongo, 150. 150 poribar tongo. Chwng 150 jona. Hwnkhe oro jaga chwng tabuk chwng chini demand aswkno chwngno dakti chwng bai chini kuchukni level borok bai dakti dakti state government kok sanani wngthung. Kok, norokni naharmung abo ta na? Acha, hwnkhe tini oro norokni 150 family hai, 150 khorok eba family hai norok silai balai phaijak, 150 jona. Hwnkhe phaimani yagulo norok tabuk tongmani, chamani, tholaimani bobo haisa norokni oro tabuk tongmani? Chwng to jagao tabuk chini rang bai no chwng kholwi, rang jono kisa masa kholwi chwng chalai tongjago. Hwnkhe oro chwng nok kainwi tangkha. Nok nai thangmano, kaisa thujaknai, kaisa chajaknai. Hwnkhe chwng oro jagao kunu sorkari buphangrokno chwng tanya. Chwng jongol poriskar khaiwi oro tongnani hinkhe to chwng chibuk, sindrai, thampui yongkhani bagwi poriskar khe ma tongnai. Abo bai chwng bono poriskar khe khai tongkha ta. Acha. Hwnkhe tabuk satai kwlaio norokni bwkhaktwi je omo hai khe khlai tongmani. Hwnkhe omo hai khe khlai thani le tabuk sanani thangkha khe norok to tini bai nokha sal 6 tongkha eba 6 day, 6 din tongkha. Hwnkhe sal bwswk tongnai se norok omo hai khe rwjakya? Joto din porjonto state government ba chwngno response rwya kok saya sak chwng joto din chwng oro hai tong tongo. Acha, khe norokni returning group je ATTF ni bwkhaktwi je high level o tongnai rok kok tamo sai tong tabuk norokni bagwi? Borok bo hakheno sai tong, chwng kuchugo kok salai tongo, kuchukni level ni borok rok bai. Norok tongdi, chini demand, chini demand success wngnai, omo hai khe borok sai tongo. Sal bwswk rok tongnani kok rok? Abo sajakya. Abo sajakya. Tabuk suk jora kunu koktwma kaham sapaya? Acha. Abono tong tongnai sao ta. Acha. Hwnkhe nini mung sinimung kisa rwsidi. Ani mung kheno songgothon ni alliance name kheno Ketu. Ani para o kheno Doyal hwn ta. Doyal hwn na. Acha, belai no hambai. Chwng oroni in charge eba o tini o returning group ni eba khoroksa bo bahaino silai balai phaijak. Sinimung hwnkhe bo silai balai tongphuru sinimung hwnkhe Ketu hwnwi ringjago. Phiyaba oro tabuk borok silai balai phaimani yagulo eba sana satai kwlaio borok haba kiphilwi phaimani yagulo hwnkhe bono Doyal Jamatia hwnwi ringjago. Hwnkhe chwng bini khuktwi tini bo oroni khoroksa in charge eba twi dulnai wngwi chwng bini khuktwi sawi mankha. Tini oro hapang bai borok hapangni mokolo eba hapangni mokolo khiklainani bagwi borokni omo hai khe tongphaimani. Tini bai sal dok eba 6 day tini o suk jora tongphaikha. Tongphaimani yagulo borok tabuk suk jora kunu hapangni bwkhaktwi eba naimwthangni bwkhaktwi eba SDM hindi borokni bwkhaktwi mungsa phano borokni koktwma kaham eba phai malai phaimani abo hai kunu kwrwi kho. Aboni bagwi borok tini bo tongwi tongo eba sal bwswk tongnai tabuk suk jora borokni thani eba borok ta sai manya kho. Hwnkhe abono kitingwi chwng oro nukha yang yang kwbangma lukurok borok bo haino oro yongkha thampui warjagwi tongmani kok. Tini satai kwlaio borok state government eba central government bai borokni agreement khalaimani to norok jotono sai mano, oro amoro social media o eba YouTube, Facebook ni bisingtwi kwbangma sawi mano norok bo haino. Aboni bagwi borokni manthaino tabukbo mungsa phano khurchajakya khoni bagwi borokni omo hai yapri semani. Hwnkhe chwng twrwk twrwk tai lukurok bo kwrwng lainai tinini o borok tongphaimani eba tini oro phai borok tongphaimani bwswk jora tei kosto rok wngwi tongo chwng abo sai manlainai. Khaboni takhuk tei bukhuk song, chwng haino hai tei khoroksa chini takhuk okra, bobo haino belai jora kwdwk o chobao Tiprasa eba dophani chobao silai balwi choba khlai phaijak, bobo chini khoroksa takhuk okra bai chwng malai kha, bo bai haino silai nai chwng tabuk silainani thangnai. Khaboni takhuk tei bukhuk song, kwbangma lukurok eba agi je chini nana dai burani borokni jora to sai manna, bo bwswk jora twi agini jorao chini je dophani bagwi hinwi thangwi bolongo tongwi silai balnai rok bo bwswk jora kosto khai. Phiya bo tabukni o generation ni borok rok sai manya wngnai bo bwswk jora twi borok kosto khe tong. Abo hai khe tongma hai kheno tini bo thik borok bolong, oswk bolongo satai kwlai khe, satai kwlai o yang yang kitingjak, borok sokmani thai. Aswk bolongo borok tongwi tongo. Aboni bwkhaktwi chwng sai manlainai chini takhuk okrani bini khuktwino. Sakre dara nini mung swkang bo bahai? Ani bumung khe to emni Bimol Debbarma, ani bumung asol khe. Hinkhe ani songotono agi thangmani songoton bumung khe Jingo Debbarma hwnjak. Jingo hinwi ringjak. Jingo, Jingo hinwi ringjak. Aphuru le bobo haini khoro sipai de tong na tamo? Ang sipai ni tongmani, sipai tongmani. Sipai ni pore ulo chwng balo khai rank mankha. Rank mankha. Rank manwi chwng sergeant major wngkha ta. Acha, acha, nwng koidin major o ma tongkha? Major o emni bisi tongliya, bosor kaisa moto ma tongkha ta. Acha. Aboni pore norok yang kiphil phaikha na? Kiphil phaikha. Boroni simi thangmani nwng bo jagani simi? Ang thangkhe to Korbuk no hoite khe ang roisa bari twi khe Bangladesh ni Chattogram habwi mani ta. Ara habwi mani ta na? Abo habwi kha ta. O son rogo muitu rok tongo? Abo 97 ang thango. 97 o? Aphuru to chini Ranjit sir chini kotor. Hinkhe er pore to bo aro kwrwi kha. Phai, bo to kiphil phai romjak kha kwphang khe. Er pore khe chini commander wngkha, chini tabuk chini o ta Joel Debbarma wngkha ta. Joel Debbarma. Borok aro khe tamo hinwi ringjak? Aro no Joel hinkhe ta bini bung asol hinkhe to Olindro Debbarma. Hinkhe tabuk chini FTT bo bono tak president. Acha. O kok swngno, nono swngmani hinkhe do, borok gwnang, ang kaisa nono respect wngwi rwui kok saui tongo, tamni hwnkhe khoroksa chini dophani bagwi silai bali phaijak, choba khlai phaijak. O kok swngmani naharmung hwnkhe ani tini norokni bwskango tubumani hinkhe o norokni o kolomtwi khiklai phaimani eba o choba wngwi phaimani satai kwlaio, tomungno choba khlai tini mungsa se guli rok nang thang khe tini nwng oro bachai tongla tamo. Hai diba? Aboni bagwi tini bini kwpal kaham wngwi bo tini oro bachai tongphaikha. O kokno norokni bwskango ma samani hinkhe bo tini choba khlai phaiphuru. Choba khlaiphuru bo bwswk jora jwngjal khe khlai phaikha, o kokno sirina muchungmani se do. Hinkhe chwng salainai nwng thangmani yagulo nwng aro choba khlaimani short kisa short khe sadi. Thangmani yagulo nwng bobo hai chobao eba bobo hai training o khlai kha? Training to chini 3 mas training go. Chini je arms twinani nini silai twi nini government bai fight khainani akono khe chini training to dorkar. Je silai twinani koklainani to. Hinkhe training chwng 3 mas khaikha. 3 mas. 3 mas pore khe chwngno field rohorkha. Field rohoi field o joto jaga no guri kha, hinkhe kaham haya nini ma chaya ma nwngya aswk durgodo kok khe ma tongkha ta. Acha, acha, acha. Hinkhe bolong borok khe bwswk kosto chwng age to siya, hinkhe jokhon tei dophani samung tangnai hinkhe to kosto mankha kok hinkhe abono. Aphuru bo hai phaikha hinkhe tak tini swk jora chwng sababwi jimani phirok phaibo. O takbo chini dukhuni durdosa chini kagya kho ta. Abono chwng sendra hapang chini je chak yaktwi sai borok je gosimani. Abo tak ponjoto chwngno supung rwjakya. Mungsa implement khaijakya. Acha. Hwnkhe aboni bagwi norok tini oro phaiwi tongphaimani ta? Tini oro borok se gosijak. Chwngno 24 je rwna hinwi chwngno je chini sanma rwna hinwi borok accord khaiya chwng bai. Hwnkhe abo tini se jora rwya. Hwnkhe chini borok aswk jora tei tini bo je agi bolongo tongmani, ang abono chwng tutui tini oro nogo chwng watwi phaiyo twi kosogo, hwnkhe hakheno chwng koso khe ma chai mani khe oro tini bisi jora chwng tonglai tongo. Acha, hwnkhe agi bo hakhe bo tongo, tabuk bo hakheno ma tongkho. Acha, hwnkhe tei thaisa swngna muchungmani hinkhe, waisa swkla choba rogo mar ma ongkhorkha nwng, jephuru o wngkha hapmani yagulo tei silai balmani yagulo. Silai balma yagulo to chwng onek jaga no chwng ma koklaikha. Ma koklaikha na? Ma koklaikha. Acha. Hwnkhe tobo tabuk to kirimani rogo kisa aphuru rogo to narwkba. Abo aphuru to tong, aphuru to. Hwnkhe abono kirimani tabuk kiriglak hani. Tak to kiriya. Chwng to chini je borok gosimani gwnang chwng norok je yak tisi, yak tisi phaisidi silai ta tisi borok gosijak hwnkhe chwng hakhe chwng yakarwi rwkha chwngno je chini santai chini mathaini chwngno rwsidi hwnwi ang sorkarno koikha. Acha, acha. Hwnkhe tei kaisa swngna muchungmani hinkhe aro tongphuru bai tabuk norok borok to haino tabuk to taisa to laino hinwi kha khlaio. Haiphano aro tongphuru, oro tongphuru ni bobo hai ma tong norokni? Abo hai tabuk je tongmani hinkhe abo haino wngjak tongkha ang tak hai se. Abo haino wngjak tongkha. Hinkhe chwng je borok kok rwmani borok chini kokno narwkya. Hinkhe o kosto kosto borok je samani se kok narwkya hinkhe chwng o kosto kosto tong ta. Acha. Abo hai. Aboni bagwi tabuk norokni o, norok naio jesa phano chwngno haphang je gosi najak ba central government gosi najak ba abono pura khlai riya phano je samani simi phano khlai tong hwnmani kok. Aw, aw, aw. Je samani bere je borok gosimani abo chwng jora phano chwng khai rwkha chwng tei bwkha taisa tongthok kamo ta. Hwnkhe tabuk norok oro phaimani naharmung hwnkhe tamo norok tomungno o jaga nasuk sinai da na oro haino norokno o government ni eba haphangni mokolo khiklaina bagwi phaimani? O haphangni mokolo khiklai naima bo wngkha hinkhe jodi borok se chwngno jaga je jaga norok je jaga jaga hamjak a jaga no nai rwdi hinkhe aboni mote no chwng omono jaga hamjakha chwng mono no tini se porjonto chwng oro dokhol khai tongkha ta. Hinkhe onek borok phaio chini sir rok phaio omo dokhol khai sorkar ni jaga rok no hwno abo to sorkar jaga no chwng je oro tongkha no chwng no mansuk sini abo kok ya kho hinkhe chwng tini jora borok chwngno jaga phunuk hinkhe chwng omo je choice khaimani abono aro no chwng tonglaikha ta. Manthung maya thung haiphano norok phunukna bagwi ma tongkha na? Tini bai sal bwswk wngkha? Tini bai chwng emne 6 din wngkha na. 6 din. 3 tarikh o chwng oro phaimani. Hwnkhe tabuk norok oro chwng nugo nok rok tangjak rok nugo. Bahai khe borok norok manage khlai laikha oro phai? Abo eko chwngno jon kisa khe khaklai ya kwrwi. Abo chwng nok tanglai tongphaikha ta oro. Sen tabuk satai kwlai norok agi tongphuru bo agi bolongo silai balai phaiphuru abo hai. Abo hai. Tabuk omo hai nini uansukmungo ta na? Abo hai ta. Acha. Nini bumung teisa sabi rwdi. Ani bumung khe Bimal Debbarma. Bimal Debbarma. Aro khe tamo hinwi sinijak? Aro khe Jingo Debbarma. Jingo. Acha. Khapangni takhuk tei bukhuk song. Chwng chini tei khoroksa chini borom gwnang oro hwnkhe to Bimal hinwi sinijago. Phiya ba agi silai palai bolongo tongwi choba khlai tongphuru khe Dingu hinwi sinijago. Hwnkhe borokni naharmung omo kaisano borokni gosijak, borok segwi nanani abo hai kokno saya. Tini je haphang gosijak ba haphangni bwkhaktwi rwnani wngthung abo se borokni naharmung. Hwnkhe chwng kok sukrubui sai manlaikha chini, chwng kok salaimani bisingtwi norok bo nugwi mankha na. Abai khlaina khapangni takhuk tei bukhuk song bo bwswk jora twi ang norokno oroni je bo sal bwswk tongnai ang norokno update rwi thangano. Abai khlaina norok salbrumno choya kwrwi kwrwngno nai tongdi. Ang norokni bwskango haino hai omoro tongo, belaino hambai.